Den mi kura. Bo tene net net, Junior. Selebrá, pero kuida. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Bida tin su kadans i su ritmo, di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Creando, reinventando, bibando. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Saludos, mi nomber ta Michelle Jourdain y mi ta e Lifestyle Coach y Trainer di My Health My Responsibility, Mi Salú, Mi Responsabilidad. Awe mi ta mustra bosan cuater ehercicio cu bosan por haci na cas mes haciendo uso di un rugtas cu bo por hinca algun peso den dje of algun paña pa bo duna e dies un tiki peso, anto bo ta bay haci uso dje como peso. Ban mi ta bay mustra bosan con e ehercicionan aki ta. E prome ehercicio nos ta yama e pullover and crunches. Bo ta bin drumi, bo ta pue e tas tene, tene e laira, bo ta bai bai ku bo man patras, bin ariba, subi bai ariba, bin bek. Arosé den bai patras, supla afó, bai ariba, bin bek. Sòru pa semper bo hasi engagement ku bo buikspier pa bo por pusha e peso. E siguiente exercise nos ta yam'é squat and push. Importante ta semper ora bo ta bai squat pone bo peso riba bo hielchi pia, manda bo heup patras, tene bo pecho afó, sera den bo barika pa bo tin balansa. Sak ku e peso tene, pone na bo pecho, bo ta bai sak straight bai abou, bin ariba, push. Arosé den bai abou, supla afó, push. Bon, esei ta squat and push. Next exercise, nos ta yam'é backpack swing. Bo ta bai tene bo rugtas, bo ta bai sak un tiki, manda e tas dilanti. Sòru pa semper bo keda ku bo pecho afó, bo lomba strak, buikspier gespannen. Asina bo ta sòru pa e exercise bai mas fásil. Anto e di kuater exercise, nos ta bai abou. Bo por hasi esaki den dos manera, nos ta yam'é push-ups. Pena ku ta mas kore menos mas mihó. Bo ta bai riba rudia, bo ta dis bai abou, supla afó bin ariba. Semper sòru pa bo man ta na banda di bo pechu. Supla afó bai ariba, a rosea di mek abou. Personal gevorder, supla afó bai ariba, a rosea di mek abou. Bon, ora ku nos ta bai hasi un set di exercise nan ei, pasa riba un timer. Ok, prepará. Bena ta para. Luego tas. Sak. Ora semper laga bo peso pa riba bo hieltje pia. Bin ku bo heup patras. Pecho afó, kara na alto. Arosé den riba e bo, supla afó bin ariba. Ok, next. Backpack swing. Tene. Laga e tas yega ongeveer altura di bo wowo. Supla afó bai ariba. Arosé den mi mek abou. Tene por lomba strak. Sera den bo buikspier vooral. So e lomba ta traha automaticamente. Okay, last exercise, push-ups. Para bom, ahora sí, arriba y abajo, supla fome arriba. Personal de arriba rodilla, la que curva subir pareo. No la que chan chan te coloca abajo. Tur ta por subi pareu, sera den e buikspier. Esaki tabata e kuater ehersisionan ku bo por hasi basá riba atrobe e timer, Gymboss, si bo ke download riba bo telefòn. Anto no wòri bai hasi muchu kos. Purba kaminda bo por bo ta yega, segun dia ta bai bo ta bai purba un tiki mas, un tiki mas te ora bo nivel por subi ku bo por hasi mas tantu. Rekomendashon di GMN ta 30 minüt pa dia pa tene bo kurpa salú te siguiente bia. Mai, esaki ta pa bo. Apesar di tur kos, nos no por laga bo pasa pas ku bo so. I sinta kompañá bo yete dushi aki, mai. E fin di aña aki ta otro for di tur otro. Laga nos keda kreativo na momento di duna otro amor i atenshon durante e dianan aki. Feliz Pascu mai mi dushi. Selebrá, pero kuida. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Mama, kiko mama ta hasi? Nos ta den reunion awor aki pa prepará pa nos selebrashon di tur aña di Pasku di Trabou. Mama, e kosi no por bai virtual? E Estela, bo yu tin rason. Mira nos djis parti un pakete, hasi un selebrashon virtual, anto otro aña ku Dios ke nos lo tin un selebrashon tur afó. E fin di aña aki ta otro for di tur otro. Laga nos keda kreativo na momento di duna otro amor i atenshon durante e dianan aki. Paso nos por selebrá, pero kuida. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Awor ku nos por dibertí ku otro, gosa di fiesta ku nos a sinti falta pa tantu tempu, apoyá nos faboritonan riba vèlt, sali sin kada bia wak oloshi, nos tur ke pa e situashon keda asina. Pues, laba bo mannan frekuente i profundo, bisti bo tapaboka ora tin mester i sigui duna i tuma espasio. Kreando, reinventando, bibando. Salú Promé! Un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. M'a kuminsá planta pasobra mi gusta traha ku tera, ku mata. Anto ora mi traha ku tera i mata mi ta sinti mi grounded to mother earth. Mi no tin muchu lugá pa mi planta, dus ma mi mester a traha lugá pa planta. Esaki ta mi second of eigenlijk di dos project ku mi ta hasi den mi kas ku mata chikitu. Anto e di promé ta un tiki mas leu. Mi mes ta kome di mi druk mi berduranan. De bes en kuando mi tin dimas ku mi por parti ku otro hende. Duna mi un satisfakshon pa mi yuda otro hende i duna nan e kuminda pa nan por òf e berduranan ku nan por usa. Anto ora bo planta anto bo ta usa bo mes bo berduranan bo ta sinti e diferensia entre berdura ku tin pesticide i berdura ku no tin pesticide. Si bo tuma komkomber por ehèmpel. Komkomber, ora bo kumpr'é na supermerkado, e kaska dje e komkomber ta mas duru, mas diki. Anto un komkomber ku no tin pesticides, su su kaska ta masha fini mes, anto e ta smaak anders. Mesun kos ku tomati, mesun kos ku kousebat. Tur berdura ku bo no ta usa pesticide kuné en jo gebruikt naturale pesticides, ta smaak anders. Bo ta traha den kurá, bo ta bezig den solo, bo ta haña D-vitamins di solo, bo ta usa bo musclesnan, bo muskulonan. Ya, het is, mi gusta, mi ta sinti mi bon, mi ta alegre. Ya, anto e ta duna mi satisfakshon ku mi a hasi algu. Mi ta planta den pòchi i tera pa mi krea un kultura di kome konsiente i esei ta un benefisio pa mi salú i pa tur hende. Oh bisiñeta, ke happening aki? Bo sa, mi ta gosando di bida. Ando di vrijdag den un normal nobo. Pa tur kos tin solushon. Bida ta masha dushi, bo sa no? Mi ta bai join bo den mi kura. Bo ta kompartí bo playlist ku mi? Consider it done. Meskos ku riba tera, fiesta riba laman tambe ta kai afó den e normal nobo. Den binti 21 sigui kuida. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Na boso tur ku ta sigui nos atrabes di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial bon dia i bon bini na nos relato di dia ekstraordinario di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djarason dia 22 di desèmber di aña 2021. Huntu ku nos awe nos Prome Minister señor Gilmar Pisas ku ta kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo i alabes hefe di e departamento di epidemiologia, pero nos tin tambe señor Ronnie Cornelis, kende ta inspektor di meo i alabes hefe di e Departamento di Inspekshon Ekonómiko. E tópiko prinsipal ku lo bai wòrdu tratá awe òf e tópikonan prinsipal ta medidanan nobo di prekoushon i retonan ku e variante Omicron ta trese kunele. I p'esaki nos ta bai mesora pa nos Prome Minister, Premier. Danki, señor Figueroa. Pueblo di Kòrsou, un felis meinta pa boso. Ami kuminsá sigur pa nos bai bèk den pasado kaminda aña 2019. Nos a wòrdu konstatá, òf mundu a wòrdu konstatá, ku e pandemia aki, ku de paso Kòrsou no a keda eksonerá i salbá for di esaki. Nos a pasa den hopi momentonan difísil, nos a pasa sigur den lockdown severo, nos a pasa den toke de keda, nos a pasa den plachi di number, nos a pasa den aktividatnan sin públiko, nos a pasa sigur den hopi hende kontagiá i tambe nos a pasa den momentonan doloroso, na momento ku nos sernan kerí a fayesé. Ku hopi lucha i perseveransia mundu a biaña un solushon den e kuadro di Pa e vakunashon pa ku e pandemia. Nos sigur ta tin momentunan di hubilo na momento ku nos a tuma nota ku e bakuna aki tabata funshoná di tal manera ku e pueblo tabata sintié safe i e kantidat di kontagionan a baha. Manera mi a bisa, e bada di e kontagionan aki nos a sigui hasi mas, nos a bai over na introdusí e QR code kaminda nos a fasilitá un grupo ku ami sigur ta konsiderá un pilar ekonómiko, den e kaso aki farándula tambe por a hasi su aktividatnan. Esaki tambe na komienso a resultá di ta eksitoso. Kiko a bini despues? Despues nos a bin haña nos ku un variante nobo. E no ta ofisial na Kòrsou, por si nos wak e kantidat di sifrasnan ku ta subiendo, si nos disi ki nos a bai over. Ora ku mi pasa palabra via di señor Figueroa pa dòkter Izzy, Gerstenbluth, kaminda nos ta mira i konstatá ku awe atrobe lokual ku nos ta pronostikando ta bai pasa riba e pais ta biniendo. Kiko ta e punto aki? Lokual mi ke pa nos tur ban komprondé ta nos mester tin e sentido di kombibensia ku otro. Tin un tendensia ta reina sigur di un grupito chikitu Pasobra un òf otro motibu, sea ku nan haña e vírus kaba aki i òf otro monibu ta deskurashando e pueblo di Kòrsou pa bai den direkshon ku nan ke. Nan ta bezig tambe pa no tin e sentido di konvivensia sigur ku e hendenan ku a bai den pasado laga nos lamentablemente i tambe e hendenan ku ta sufriendo di esaki ta wak solamente den nan gremio òf grupito lokual mi ke bisa ku esaki pasobra dikon mi ta bisa esaki gobièrnu a hasi tur loke ta na su alkanse pa evitá di tuma medida pa e Grupo sigur di riesgo haltu di Kòrsou, mi no ta menshoná e palabra farándula, pero grupo di riesgo haltu, a lanta emoshonnan, a lanta hopi dolónan, a lanta remarkenan sigur, kaminda ku ta bisa ku nos a pèrdè hopi, pero aki ratu un bia mas mi ta bolbe keda ripití, ora ku nos mustra sifras, nos ta kuminsá bisa ku nos mester a tuma e desishonnan ei. Lokual ta bai sosodé awor aki ta, nos tin e parti di booster. Einan mi ke para ketu, lokual mi ke splika un bia mas. Kaminda bo ta tuma nota ku sigur retnan sosial, ku ta un di esnan mas konosí rònt mundu, ta hasiendo tur loke ta na su alkanse pa bisa e pueblo di Kòrsou pa no bai tuma e di tres booster shot. Lokual ku nos a splika anteriormente den e rueda di prensa ta ku lamentablemente nos ta dependé di informashonnan internashonal i sigur di RIVM di Hulanda, di kual na último momento a bin konstatá ku e variante nobo aki yamá Omicron ta hopi resistente i asta ta surpasá e lokual ku nos a tuma kaba ku ta e dos bakunanan. M'a bisa tambe e dos bakunanan ei m'a hasi e komparashon di e sòldá ku a bringa sigur kontra e dos variantenan ku ta tin i awor aki a presentá e di tres, e ta sintié swak pa ku e pelea aki i pa ku esaki nos mester bai hasi e di tres ku nos ta yama e booster shot. Den pasado 103.000 hende a tuma sea e un òf e di dos bakuna. 93.000 a bai e di dos bakuna, ku entretantu a subi. Awor aki sigur pa loke ta trata e sifranan di booster prik, den un siman nos ta na 4.000 i piku. Kiko mi ke bisa ku esaki? Lokual mi ke bisa ta ku tòg nos ta mas konsiente ku nos mester protehá nos mes kulpa i no bai tras di opinionnan sigur negativo ku ta tresiendo un tendensia hopi negativo pa ku e pais aki. A keda demostrá tambe ku sifras, ku echos, ku e kantidat di hende ku a drenta nos CMC, sigur e porsentahe di esnan ku ta di un kantidat di 236 persona, nuebe persona apenas tabata ful bakuná. Ke men ku otro palabra, sigur awor aki ta pruebá internashonalmente ku bakuna tabata sigur te na e momento aki e úniko solushon. Anto ta p'esei un bia mas mi ke bisa ku lokual ta trata dianan di fiesta ta dianan ku nos tur a pensa i kere ku nos lo a sali gana, benefisiá for di esaki. Lamentablemente e entrada òf probabel entrada di e virus nobo aki ta bisa nos lo kontrario. Nos pais, nos mester a tuma desishonnan riesgoso. Nos mester a tuma desishon entre ekonomia i tambe salubridat, pero a bin resultá awor aki ku nos tin ku basa nos mes sigur pa loke ta trata salubridat, pasobra nos no tin e medionan finansiero kaminda nos por hasi uso di dje pa nos por bringa esaki. Nos ta dependé sigur di Hulanda pa ku esaki, anto di mes nos tin ku hasi tur lokual ta nos alkanse pa nos no tin ku hasi uso sigur di e medionan finansiero aki. E yudansa ku a wòrdu tresé dilanti a wòrdu tresé dilanti sigur pa loke ta trata e booster shotsnan di kual nan ta yega mañan ku Dios ke i a kaba tin un plan di akshon intensivo pa nos start ku e kampaña aki kaminda sigur STK Ta esun ku ta bira e di dos lugá ya ya kaba nos poli antes antes poli aki ta yen yen tur dia ke men nos un habri un departamento mas ku ta tuma lo bira SDK i di su tras nos lo habri e siguiente ku ta wòrdu anunsiá ke men ku otro palabra e situashon ta bayendo di tal índole ku nos tin ban protehá nos mes. Nos idea ta pa nos trata pa mantene e ekonomia, pasobra manera bo sa mes sa, m'a bisa kaba diferente bia, nos no ta bai tin mester di fondo di likides e prome ni e di dos kuartal, pero si nos haña nos ku e komportashon di nos pueblo ta bira komo si fuera nada no ta pasando, e virus aki lo no yega na ami, E ta hinka nos tur den problema. Ke men, e apelashon prome ku mi bai over ta kiko ta bira e medidanan, e apelashon na pueblo di Kòrsou ta pa nos kada un ta konsiente ku e virus ta aki, e ta plamando, nos kada un ban tuma nos responsabilidat riba esaki para tur lokual ta parse di tin aglomerashon, e partinan festivo, na kas tambe. Kontrali ku nos lo a pensa ku lo por tin aktividatnan na kas, esaki tambe lo tin ku haña e e kanselashon pa esaki. Dice ku mi ta hasi e anunsio aki pasobra e sifranan ta subiendo drastikamente. Nos ta spera di kurason ku nos CMC lo keda di spar, pero e peligro ta keda. Hopi bia ta bis'é m'a bisa di e sentido di kombibensia, nos no sa, ni nos no ta maginá nos mes lokual ku e personal, e frontlinersnan tin ku deal kuné tur dia. Anto prinsipalmente esnan ku ta di CMC i mas prinsipal ainda esnan ku ta trahando sigur den nos ICU, ku de paso tin ti asta desinteres pa bai nan pa lokual ku el a mak mei kaba atrabes di e un aña i mei aki pa loke ta trata e pandemia. Hopi di nan nos ke bai mas. Hopi nan a pidi overplaatsing. Anto nos aki fo nos mester ta konsiente di tur esakinan ku nos tin ku biba ku nos medemens kaminda klaramente nos tin e sentido di kombivensia pa ku esaki. Kosnan ta difísil, nos a verwagt otro, pero sirkunstansianan di bida a ku a presentá ta mustrando nos kontrali. Ke men e parti mental di nos ku semper nos a sobreviví, semper nos a pasa tur atversidat, semper nos a sòru di lucha ku alma i kurpa, awor aki ta e momento un bia mas. E kombivensia, mi ta keda ripití esaki pasobra nos tur tin ku bai lòs i ta Ker pa otro nos tambe tin ku bai kuida nos mes hopi mas tantu ku normal. Anto nos tin ku bisa e bèrdat, den e momentu aki no tin nada otro ku ta demostrá òf ta demostrá òf lo keda mustra ku ta e booster shot na e momentu ki ta e solushon. Ke men, pisando esakinan, pueblo di Kòrsou sigur Mi ke pa nos ta konsiente di lokual ku ta na kaminda ta tripel mas pisá ku lokual ku nos a pasa den. Anto, mesun kos ku nos a pasa den otronan, nos ta sali for esaki tambe. Pero nos tin ku traha sigur, ku hopi sabiduria, ku hopi inteligensia, ku hopi pasenshi i sin emoshon. Ban wak e pais hunto pasobra si nos tin un sera e pais aki e lo kolapsá di tal manera ku nos lo no sali nunka nunka mas for di e reseso aki. Pisando esakinan nos a kuminsá bai anunsiá di forma ofisial e medidanan. Nos ta pasa na e promé slide, e promé slide. No ta permití aktividat di riesgo haltu mas. Entrante djawees 23 di desèmber 2021 no ta permití aktividat ni eventonan riba shen persona mas. Esaki ta nifiká ku no ta permití eventonan bailabel tampoko, ni maske e evento tin ménos ku shen persona. Pa purba fangu parti di e gastunan así, Gobièrnu di Kòrsou ku sosten i kòntròl di SOB ta brinda e posibilidat pa yuda aliviá esnan den farándula ku a hasi nan invershon kaba. Kemen di a kaba aki, no opstante e riesgo tabata eksistí, nos ta mustra tòg e sentido di kombibensia i pa pa medio por medio sigur di SOAB Hopi biaha hende por puntra dikon SOB? SOB ta instansia na e momento aki sigur ku ta outorisá pa hasi tur e análisisnan di tur e bondnan ku nan entregá sigur na gobièrnu pa wak ku tur kos ta korekto i nan trese un proposishon na gobièrnu. No de fondo no ta sali na e momento aki. Nos tin un crisisfonds, anto e crisisfonds ei nos lo kita sierto persentahe fi dje pa trata na akomodá e personanan. Siguiente slide por fabor. Esaki mi ke pa nos para hopi ketu na dje sigur. Pueblo di Kòrsou nos ta den den vienan di fiesta, na momento ku bo ta bai un aktividat, bai bo aktividat ku tin ménos òf no mas ku shen persona, pero no keda kologá riba kaya. Anto kiko mi ke bisa ku esaki? I ora e siguiente ta bira no ta permití aglomerashon di mas ku kuater persona huntu. Dice cu e señor Cornelis lo duna un ampliacion mas amplio a base di e experiencianan vasto cu e tin den esaki. Entrante djaweps 23 di december 2021 no ta permiti aglomeracion di mas cu cuatro persona hunto na lugarnan publico, incluso caretera y tambe laman. Esaki sigur ta pa evita cu e virus ta sigui plama den nos comunidad. Mi ke bisa sigur e areanan Caminda cu sigur ta tin e aglomeracionnan, Caracas Bay, Saliña, Rooseveltweg, area di Palo Blanco y diferente otro areanan sigur no ta bay permiti pa tin e aglomeracion custuma. Si bo tin cu cumpra cos, bo ta cumpra cos na e establecimentonan cu tin e banda, si bo ta cumpra bo productonan y despues bo ta sigui bo ruta. Si bo ke bay na un of otro. lugá di horeca ku tin su pèrmitnan nesesario ku hende por bin, bo ta hasi uso di esei, asistí na esaki, pero no mas ku shende, anto sigur tene kuenta ku e distansianan pèrmití. Siguiente slide por fabor. Siguiente slide. Esaki kontrali ku ami ta tin e pensamentu, pero na momento ku nos a tuma nota sigur lokual ku ta pasando, En konekshon ku e último desaroyonan di Covid 19, gobièrnu ta konsehá pa no risibí mas ku kuater persona di bishita na kas durante e dianan di fiesta. Ta rekomendabel tambe pa mas ku ta posibel sinta den área liber i òf kaminda tin bon ventilashon i mantené distansia. Un di e motibunan sigur ku na nos pais aki e virus a keda bon bon tabata ku debí ku nos tin aktividatnan sigur ku ta di den aire liber, ke manera esaki ta sigur nos tin trata di mantené esaki mas tantu ku ta posibel. Na kasnan, kòrda bon, nos ta rekomendá pa no risibí hopi hende, no bai pone kos di toka pa tin un aglomerashon, no bai pone bailamentu pasobra un bia mas mi ta bole bisa E responsabilidat ta na nos mes. Pa gobièrnu ta hopi fásil pa bin ku medidanan hopi mas drástiko pa ku loke ta trata e situashon, pero tòg nos ta ban basa nos mes ku huntu nos ta bai karga e responsabilidat aki. Siguiente slide por fabor. Hopi pregunta ta dikon no ta sali for di e tres or di madrugá i sigur bai mas dilanti, un or, diesdos or, diesun or, etc. Ami, manera mi a bisa kaba, mi ta un persona ku semper i kuando ta duna e espasio nesesario pa nos karga nos mes responsabilidat. Nos ta den fin di aña sigur kaminda por ta na momento ku tin fin aña, bo ta haña e parti sigur kaminda tin hopi, pero hopi. Trafikashon riba kaya, ku awor ki eigenlijk nos ta deseá pa e no ta asina, tin hopi trafikashon riba kaya, anto bo ta bai haña bo ku e momentonan, sigur ku na momento ku nos tin bai direkshon di kas den desèmber ta sosodé hopi aksidente. Nos no ke mas aksidente mirando kuantu problema nos tin, posiblemente nos ke duna tur hende e Trankilidat pa nan por kore bai kas trankil. Anto segun nos a sigui monitoreá e situashon di e pais, nos ta bai sigur den direkshon di hasi esaki ménos. Pero den e kuadro aki mi ta kere ketu bai mi ta keda hasi e ripitishon riba esaki, nos tin ku karga nos propio responsabilidat. Ke men, ku otro palabra esaki ta keda sneki. Pa sigur, pa fin di aña aki nos por atendé e e tráfiko aki ku tur trankilidat, anto sigur pa nos por ta konsiente di e trankilidat nesesario ku nos mester pa nos no bai hansha i no bai hasi purá pa bai kas i ta evitá ku esakinan por tin konsekuensia fatal. Señor Figueroa, mi ta mantené te aki pa por pasa palabra pa señor. Dòkter Izzy. Danki Premier Pisas y nos ta pasa palabra mesora pa Dòkter. Dòkter adelante. Sí, danki meneer Figueroa, danki Minister President. Oyentenan tur bon dia ainda, bon dia sí, danki. Ora ta tene ki sort di medida tin ku tuma, semper nos ta haña pregunta y what about fronteranan? Dikon un ta sera frontera pa niun hende no bin mas etcetera. Tin un par di kos di bisa over di esei. Unu, Bo sera frontera, bo ta e daño ku bo ta hasi pa ku ekonomia, trabou, entrada di hende ta dje forma ei ku bo ta haña mas problema dor di esei ku no hasié. Ke men seramentu di frontera no ta algu ku bo por hasi fásil sin ku e tin konsekuensia pió ainda tambe pa ku salubridat di públiko. Ta asina ku nos no ta hasi nada ta purba evitá import di kasonan? No, sigur nos ta hasi algu. Nos ta tin sierto medida en place kaba, foral pa Hulanda, pero pa otro paisnan ku di alta riesgo. Pero entrante di dia 25 di desèmber, tur pais na mundu pa nos ta konta komo pais di riesgo hopi haltu. Tur pais, ku dos eksepshon, Saba, Statia. Dikon Saba i Statia? Nan ta isla ruman, nos tin bista riba kiko ta pasando einan, nos sa sigur ku no tin hopi kasonan, nos sa ora tin algu ku a wòrdu importá, nan mes ta. trade op hopi severo, nan si ta sera nan lugá basta bon pasobra nan no ta dependé solamente di pa ekonomia di afó, nan ta haña hopi sosten di Hulanda, nan por tene hopi abou seka nan ke men no ta nesesario pa buta ni Saba ni Statia den e grupo ei. For de rest nos no ta tumando riesgo, nos ta bisa tur hende ku ta drenta Kòrsou mester hasi un PCR test dentro di 24 ora promé ku dentro di 48 ora promé ku abordá e avion pa bin Kòrsou i tur hende ku yega Kòrsou mester hasi un antigen test despues di tres dia. E no ta konta mas si bo bakuná òf no bakuná, Bakuná, no bakuná, tur hende tin ku hasi e PCR test. Adelantá, tur hende tin ku hasi e antigen test despues di tres dia. Esei ta konta pa tur hende. E medida ei ta juist pa si bo wak bon, bo wak ku nos ta forma parti di mundu. Esei nos a bisa fo'i kuminsamentu. Nos a bis'é ora covid a kuminsá fo'i kuminsamentu tambe. Bo no por tene covid pafó di bo isla. Bo por ser'é de un ratu, pero na dado momento bo no por keda será tòg, anto e daño ta inmenso. Ke men di, nunka no tabata un kuestion si covid ta yega Kòrsou, tampoko no ta un kestion si Omicron ta bai yega Kòrsou. E ta yega sigur, e úniko pregunta ta ta kon lié. Anto el a bai hopi lié. Aunke nos no a detektá Omicron ainda, formalmente, mirando locual ta pasando e ultimo dianan aki, con lihé e casonan ta plama, con lihé e ta replica, mi ta kere bo por ga ervan uit cu nos tin Omicron riba nos isla, pero dentro di poco nos lo sa. Mi ke pasa palabra bek? Sí, Premier, por favor. Danki, señor Figueroa. Un bia mas, mi ke bolbe reiterá i enfatisá riba e importansia sigur di nos bakunashon. Awe, sigur Mi ta papia ku kurason pa bosan, di kurason pa bosan, pasobra mi ta haña ku ta hopi importante pa nos get the message, pa nos komprondé kiko ta pasando sigur ku nos pais na e momento aki. Si nos no hasi e parti ki bon, Nos ta bay haña cu nan ta pone nos riba lista di riesgo, mesun cos cu nos ta poniendo nan tur riba lista di riesgo. Anto si e saki perdura y bira pio, nan ta pone nos riba blacklist, cu otro palabra turistanan cu nos ta stens riba dje na e momento aki pa por mantene nos economia te na momento cu nos bin cla cu e otro pilarnan economico manera nos refineria, etcetera, etcetera, etcetera. Ta bay bira un problema pa nos riba e pais. Ta p'esey e posibel entrada aki di e variante nobo aki yama Omicron, nos tin combati esaki hopi mas liye y cu hopi mas forsa. Anto atrobe a keda demostra ku e bakunashon tabata un di e mihó solushonnan i awor aki ta demostrá ku nos mester di e booster shot di kual mi mes ta un ehèmpel di esaki di a dal esaki mustra públikamente ku mi a hasi esaki pasobra mi ta kere sigur den e parti di bakunashon aki. Kiko ta pasa ku futuro ku por ta kada aña mester un manera gripek mi no sa pero na e momento aki nos tur ta bay kombatí esaki. Anto bisando esaki mi tin bisa ku tim di bakunashon ta hasiendo e preparashonnan nesesario pa pronto habri e sentro di bakunashon na STK bek i brinda oportunidat na tur persona di 18 aña bai ariba. Kemey na ora ki nos ta tuma sigur. Nos a kuminsá sigur ku loke ta trata 60 plusernan ta bai bini mesora su tras. Esakinan ta bai wòrdu anunsiá kaminda ku e frontlinersnan ta tur ta haña e posibilidat pa bakuná promé. Anto asina ei nos por sigui. Na e momento aki sigur personanan ku A tuma nan di dos bakuna òf esun ku tin unu debí ku el a haña covid tambe mester un booster. Tur esakinan por kuminsá ku di na SDK i Poli. Subi riba www.bakuna.cw i traha e sita pa e booster. E fecha di SDK, manera mi a bisa, ta keda anunsiá. Mi ta kere ta mas pronto. Ban spera ku nos por kuminsá kuné dja bièrnè benidero. Pa lo ménos nan ta poniendo tur kos in place pa starte. Kimen no bagatelisá e lokual ku ta susedendo aki. Manera nos a bisa, Dòkter Ezi sigur ta wak e parti di salubridat, pero el a duna sigur un su kontribushon pa parti di ekonomia awe, pero shonnan no laga nos nos ban balotá lokual ku ta biniendo awor aki, pasobra si nos no hasié bon, nos ta wòrdu poné riba lista di blacklist, kaminda nan ta bisa nos no bini den direkshon di Kòrsou, ku tur e konsekuensia ku esaki por tin pa ku nos pais. Pisando esaki, Un bia mas, señor Figueroa, palabra na. Danki Premier Pisas. Adelante Dòkter. Laga nos bai un tiki mas aden ku lokual Minister President ya kaba a menshoná un par di bia. Omicron e ta un par di kos ku a wòrdu bisá. Omicron tòg den e bakuna ku a risibí kaba, e bakuna aparentemente no ta dunando bo sufisiente Protekshon kontra di Omicron, e bakunashon básiko, ke men e dòbel ku bo a haña kaba. Anto tin hende a bisa, Bon, pakiko bakuná anto? Bo wak, bo buta mi bakuná, anto tantu bal pasobra ku okin ta yuda, ke men nos tur ta kore mesun riesgo. E koi ta bèrdat? No. E kos no ta bèrdat. Bo no por bisa ku e bakuna no a yuda. Tur e sifranan ku nos a mustra te ku awor aki a mustra kon bon e bakuna a yuda, foral kontra di malesa severo. Bo bo no por deskartá esei. E e diskrepansia entre hende ku no a bakuná anto nan aporte na hende ku a drenta hospital ku ta sumamente mas haltu kaminda e grupo di ku nan ta sali for dje ta mas chikitu ta enorme. Ke esei esei ta obvio, ta obvio ku e bakuna a yuda. Awor kito kiko ta pasando? Tin un par di kos ku nos sa awor aki ta saliendo poko poko den e e investigashonnan sientífiko ta hasi ku por ehèmpel ku reinfekshon. Nos ta mira ku si bo a haña Covid kaba. E chèns ku bo ta bolbe infektá ku Omicron despues di 90 dia, ke men despues di tres luna bo por bisa, a subi. Pero el a subi solamente pa hende ku a bakuná? Anto e kontesta ta nò. E ta subi tambe pa hende ku a haña Covid anto a haña nan inmunisashon, ke men di nan protekshon na un manera natural. Pa nan ta konta menko, asta ku nan no a bakuná, nan a haña covid. De despues di tres luna, nan chèns pa reinfektá tambe ta subi. Awor, kon bo ta mengua esei? Kon bo ta mengua tambe e efekto pa bo no bira severamente malu? Si bo booster, kon nos sa? Paso tambe investigashonnan ta mustrando awor aki ku bo ta subi bo nivel di protekshon te ku 80 pa 85%. Otro estudionan ta bisa un tiki ménos, pero kon tal laga nos bisa e ta entre 75 pa 85%. Anto esei ta trese nos bèk riba nivel kaminda nos ke ta. Pasobra lokual ta konta Si nos bira malu, si nos bira infektá, pero bo no bira dje malu ei, nos por handle e. Lokual nos no por handle, si ta hopi hende bira malu, anto bira severamente malu, esei ta un problema. Esei ta un problema pa nos tur, pa henter nos kuido. Esei ta un issue. Ke men e booster ta yuda, e ta yuda protehá bo pa bo no bira severamente malu, e ta alsa bo efektividat bèk na un nivel kaminda nos ke ta. Anto e otro punto ku mi a bisa kaba, mes a bisa awor ei, bon, nos tin Omicron awor, kon bo por sa? Na mi djis duna bo un glimpse, mi no a kaba di repasá tur e sifranan pa awe. Pero bosan ta kòrda ku ayera a anunsiá ku ta tin 95 kaso nobo. Un kos mi por bisa bosnan ku awe e kantidat di kasonan nobo ta 181. Ke men manera a premirá e ta di dòbel. Tambe, lastimamente, lo nos anunsiá mas awor mas formel ku bo tin dos kaso ku a fayesé. Keme bo tasa di mortalidat tambe ta subiendo. Ke menshonan Omicron ta serio, Omicron t'ei, nos tin ku wak kon nos tin ku hasi pa protehá nos mes i naturalmente laga nos no lubidá Tin konan ku nos por hasi di semper. Tin kosnan, e konan básiko ku nos sa di dje ku nos tin ku hasi. Ke men bakuna, riba su mes no ta remplasá esei. Bo tin ku hasi en en. Ki bo tin ku hasi? Mi tin mag di haña e slide? Laga nos kòrda, ora tin síntoma di Covid, no sali pafó. No alsa e chèns ku bo ta plam'é pa otro hende. Si bo tin síntoma, keda na kas. Yama bo dòkter di kas, pidi pa e regla un tèst pa bo. Kòrda, labamentu di man frekuente ta yuda, foral pa bo mes. Pa bo mes, si bo mishi ku konan òf bo mishi duna man na hende promé ku bo tresé na bo kara, bo nanishi, bo wowo, etsetera, kòrda laba man. E ta yuda. E no ta e manera mas prinsipal, pero e ta yuda. E konan prinsipal ta via di sistema di di bo halamentu di rosea. Ke men tapa bo nister, tapa bo tosá den bo kokochi of den bo skouder, manera nos ta bisa hopi hopi tempu kaba. Kòrda tene distansia. Tur e konan ei ta importante pa bo limitá e chèns ku bo ta infektá otro dor di airu, dor di nister, dor di papia, dor di plama drùpelnan nan den airu pa otro hende. Evitá grupo grandi. Naturalmente esei ta un un kon ta bisa un tape recording disco rayá asina yam'é toh disco rayá thank you pero e ta importante pa sigui bisa pasobra hende ta bisa dikon na unda e prueba ta. Laga mi splika atrobe. Por ta, anto nos ta hasi den nos contact tracing, nos ta puntra kada bia si a bai sierto lugarnan, si a bai sierto lugar kaminda tin hopi aglomerashon di hende. Tin hende ta kontestá, tin hende ta bisa e bèrdat. Mayoria no ke bisa pasobra nan ta tin bèrgwensa, nan ta kere ku nan ta haña falta. E no ta pa duna falta, ta pa nos komprondé kosnan ku ta plama. Pero e echo ku no ta bisa Esei ke men di ku no a bin ku un figura fiho pa bisa ta kuantu ta, pero esei no ke men di ku lugánan kaminda tin hopi hende huntu riba otro, balia, sunchi, tene, etc. Ku nan no ta forma riesgo. Laga nos usa nos sesonan si. Laga nos sa sigur kiko ta pasa. Anto no ta seka nos so. Bo wak rònt mundu, ta kaminda hopi hende bin huntu, t'esei unda e promé medidanan ku ta tuma pa evitá, pa limitá eseinan pa kon nan no plama mas lié, pa e no bira manera nos ta yam'é un super spread event, kaminda si tin un par di hende so, pasobra esei ta e echo ku un super spread event, bo tin mester di un par di hende so den e tantu mil ku tin, ku ta malu, ku ta infektá, anto esei por kondusí na masha hopi hende mes ku ta bira malu pasobra nan tur ta den otro. Ke men di, si ta posibel, evitá aglomerashon. Bo no mester ta den dje. Keda leu. Esei ta e parti mas sabí. Si ta posibel, traha na kas. Ménos kontakto, etsetera, direkto. Por ta hende na trabou tambe ta infektá, mas mihó. Mas mihó pa evitá ku ta plama. Si ta posibel. Kòrda, nos tin un un grasia grandi na Kòrsou. Nos tin ventilashon, nos tin nos airu liber. Us'é. Habri bentana, señor Figueroa, en bes di e airco ku ta bula riba mi. Habri bentana. Anto e ora ei ta ménos friu tambe, nèt bon. Si bo no por tene distansia, si esei no ta posibel, kòrda protehá bo mes, foral den lugánan kontené ku airco etc. Hende riba dje usa bo tapaboka. Tene bo mes na e reglanan, speshal den institutonan di kuido. Kòrda ku tin hende ku ta vulnerabel ku tei kaba. Kòrda riba nan, kòrda riba nos tur, tene bo mes na e reglanan aki. Anto atrobe mi ta strès, si bo tin síntoma, kalke síntoma di grip, nanishi verstòpt, nanishi ku ta kore, tosamentu, keintura, Problema di hala rosea, habriment di barika, doló di barika, doló di kurpa, kansansio, loke sea. Keda paden, chèk ku bo dòkter di kas, pidi pa laga bo mes wòrdu di tèst. Ora bo tèst, mas lié nos ta detektá si bo tin e vírus sí òf nò, anto e ora mas mihó nos por frena pa e no sigui plama. Danki. Meneer Figueroa. Danki Dòkter Gerstenbluth i riba e mesun tema pero for di e ángulo di kòntròl i inspekshon ekonómiko nos ta pasa palabra pa señor Ronny Cornelis. Señor Cornelis por fabor. Danki señor Figueroa. Di mi parti tambe un felis tardi na komunidat tur ku ta sigui e enkuentro aki via di medionan sosial. Na e momentunan aki ta hopi importante i nesesario pa nos tur komprondé ku nos tin ku demostrá empatia na otro. Men presa papia di konvivensia. E pais aki ku nos tur ta yama Dushi Kòrsou ta pertenesé na nos tur. Esei ta nifiká ku nos tur tin e deber di kumpli i mantené nos mes na reglanan stipulá dor di gobièrnu. Dòkter Izzy a kaba di menshoná e sifra di shen ochenta i unu awe. Laga nos ta serio, laga nos ta konsiente ku ta huntu nos tin ku sali for di e situashon aki. Nos a bin ta identifiká komo e tim di handhaving Lokalidatnan òf personanan ku ta pone aktividatnan klandestino slash ilegal. Mi tin ku bisa ku ayera nos a tin un enkuentro ku dos di e personanan aki di área di pariba di Kòrsou, kaminda nos a identifiká aktividatnan ilegal i nos a atendé ku nan riba esaki. Awor ta bon pa mi bisa ku e tim lo wòrdu reforsá pa milisia i VKC pa nos por intensifiká e kontrolnan dirigí riba aktividatnan klandestino. Awor ta bon pa aksentuá no, si resultá ku un di e lokalidatnan aki ta un kargadó di pèrmit, ke men un vergunninghouder, nos lo revoká su pèrmit pa mínimo tres luna. Esei a wòrdu determiná kaba. Pasobra nos ta konsiderá esaki un atentado kontra di un komunidat kaminda mayoria ta hasi esfuersonan heroiko pa kumpli ku regla pa sali for di e situashon aki, anto un grupo chikitu tin den su kabes pa nan organisá aktividatnan klandestino ku por generá mas kontagio. Anto esei pa nos ta inaseptabel. Nos kier a papia tambe di e parti di aglomerashon di kuater persona, nos a papia riba kamindanan públiko. Manera ya ta konosí, lugánan, establesimentunan no por pèrmití mas ku shen hende. No por pèrmití bailamentu, pasobra tur esei ta aktividatnan di riesgo haltu ku a wòrdu eliminá entretantu. Esei ta nifiká ku na un establesimentu por tin máksimo shen hende i no bailamentu. Pero riba kaminda públiko no por tin gruperingnan, no por tin gruponan di mas ku kuater hende, pasobra esei ta kontra di regla i lo wòrdu atendé ku nan. I manera mi a bisa kaba, e tim lo wòrdu reforsá pa tantu milisia antiano komo parti di VKC. Pasobra nos ke ta hopi straight, no? Na e momentunan aki e ta sero sero toleransia pa tur kos. Pasobra dado momento manera e prome minister a bisa, Kòrsou, dushi Kòrsou no por permití su mes e luho pa bai den un lockdown. Pasobra ora e ta, manera ta bisa ta bon papiamentu, hisa pareu. Sorry, it's over. Ke men dado momento nos ta verwagt ku tur hende ta hasi di nan parti i kumpli ku regla pasobra e tim di handhaving lo ta severo i estrikto. Un rekordatorio na tur hende pa uso di tapaboka ta nesesario den tur lugánan públiko. Anto mi kier a dis repasá e lugánan aki kaminda ku uso di tapaboka ta obligatorio den supermerkado, minimarket, toko, pakus, panaderia, botika, hospital i klínikanan, tienda di buki, hardware stores, transporte públiko, barberia, kapsalòn i beauty salon, agensia funeraria i kasino. Importante ta pa nos aksentuá ku atrobe nos ta hasi un apelashon na komunidat den su totalidat pa huntu nos ban sali padilanti. Gobièrnu ta nos tur. E komunidat aki ta unu i laga nos sali padilanti pa asina Kòrsou por sali for di e situashon aki. Danki señor Figueroa. Danki señor Cornelis. I di e forma ke nos yega tambe na final di nos relato di dia ekstraordinario. di awe dia 22 di desèmber di aña 2021. Pero promé ku nos klausurá, nos ta bai bèk un ratu serka nos Promé Minister pa un último palabra. Premier, por fabor. Danki, señor Figueroa. Mi sa i mi ta konsiente ku mi ta blanku di krítika sigur pa loke ta trata desishonnan ku a wòrdu tumá awor aki na bienestar di pais. Mi ta komprendé, mi ta aseptá krítikanan, pero mi ta kere i mi ta sigur di wòrdu, mi ta aseptá di wòrdu kritiká pasobra mi a tuma un desishon i no wòrdu kritiká despues ku mi no a tuma un sierto desishon, anto esei tin konsekuensia den su totalidat pa e pueblo di Kòrsou. E sifranan djawe sigur ta demostrá un sentido di urgensia. Bou di otro sirkunstansianan ya kaba e pais aki lo tabata di lockdown den su totalidat. E sifranan djawe a krea pániko. Mi ke pa nos usa e pániko aki pa nos enfrentá e krísis aki ku hopi, hopi sabiduria i hopi perseveransia. Laga nos ta konsiente ku ta mundu kompletu ta pasando den esaki i no no laga nos pensa ku nos sa mas ku lokual ta pasa henter mundu. Laga nos hasi uso di lokualnan ku nos tin disponibel. Google bo mes, World Health Organization i otro organisashonnan wak kon nan ta bezig ta deal ku e pandemia aki mundialmente. No ta resta mi tambe, señor Figueroa, di pidi e influencersnan ku nos tin na Kòrsou a keda demostrá ku e bakuna a yuda nos hopi, te asta nos a habri nos ekonomia kasi totalmente, pero awor aki nos mester di bosan yudansa. Stop di ta e personan ku ta negativo, stop di ta negativo i ban ta positivo pa no kritiká, por simplemente duna bo opinion kon bo ta hasi pa kada hende, sea ku e no ke tuma bakuná òf nò, kon bo ta hasi pa e ban kuida, pa nos tur ban kuida su nos mes i asina ei mantené nos sano i salvo for di e pandemia aki. Pisando tur esakinan, mi ke gradisí pueblo di Kòrsou pa e atenshon duná. Laga tur hende ban share lokual ku a pasa awe i sigur ku e teksto pisando ariba ban kuida nos mes pa nos salba nos Kòrsou. Danki. Danki Prome Minister di Kòrsou, señor Gilmar Pisas. Danki tambe na dòkter Eisi Gerstenbluth, nos epidemiólogo, pero danki tambe na señor Ronnie Cornelis ku ta nos inspektor i hefe di Inspekshon Ekonómiko. Sigui tur informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf pa esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta. YouTube, pero tambe Canal 84 ku ta bek riba Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i tambe lo bo haña tur e diferente slidesnan ku a presentá awe bek djis un bes aki riba nos página ofisial ku ta www.gobierno.cw. Hasi bo sita riba bakuna.cw òf yama no 23 45 si dado kaso bo tin mester di informashonnan adishonal. Bai bakunashonnan. Pasa un bon atardi.